Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál daudaun simu informasaun kona-ba estudante husi Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru ne'ebé la konsege tuir ezame ba matéria rua kauza menus profesores. Sekretáriu Estadu Domingos Lopes Lemos informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 11 fulan Abríl, tinan 2024, iha Tower Fatuhada, Dili. Governante ne'e informa, nia parte seidauk simu informasaun loloos kona-ba estudante sira husi Eskola Sekundáriu Jerál 10 de Dezembru ne'ebé la tuir ezame ba matéria rua, ho razaun profesór ba matéria rua ne'e seidauk iha. Agora seidauk simu informasaun ida-ne'e. Maibé diresaun nasionál atende ona situasaun ida-ne'e. Ne'e atende ona iha ne'ebá. Mas hakarak informa públiku katak situasaun ida ezame ne'e, métodu ka, iha várius métodu maka profesór sira uza. De vez em quando ke profesór sira no profesór la iha. Mas profesór iha. Sira uza métodu seluk. Karik sira-nia ezame periódiku ne'e matéria balu tanba espasu de klase ne'e la to'o, sira bele halo uluk, sira bele halo antes tiha. Balu mós akontese hanesan ne'e. Mas to'o ikus mai dehan profesór la iha, ne'e, profesór la iha, ne'e labele realiza ne'e. Ne'e la loos, ne'e. Profesór sira balu ke la loos. Inspesaun mós iha ne'e. Depois, aban, ka orsida, sira bele diretamente tun mai kraik, ne'e. Ba konfirma ho eskola refere, ba matéria rua ne'ebé mak la tuir ezame. Loos duni ka lae, profesór la iha. Tanba ida-ne'e maka orsida inspesaun sei tun ba ho diresaun ensinu sekundáriu, sei tun ba identifika para atu haree. Portantu, ezame primeiru períodu ba estudante sira-ne'e hahú realiza iha segunda-feira, loron 5 fulan Abríl ne'e, nune'e estudante husi Eskola 10 de Dezembru la konsege tuir ezame ba matéria rua, hanesan Jeolojia no Portugeza, tanba profesór ba matéria rua ne'e seidauk iha. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.